Azul fell-awen a leḥbab, sslam d aḥmayan fell-awen anda ma tellam. Ḥamid Suri yuɣal-d ɣur-wen, a wen-iqqar ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ass-agi 4 ayyam si ccher Remḍan, ncallah ad nuẓumet ṣṣeḥḥa u lehna. Yak nnuɣ-d tanumi, Ḥamid Suri dima yettuɣal-d ɣur-wen, kul ass yettawi-yawen tajdiṭ. Wagi d yiwen, c'est un Algérien, iruḥ ar l'Ukraine, ixeddem dinna. Akken teẓram, tullas l'Ukraine cebḥent aṭas, sɛant ṣṣifa. Yekker yezweǧ dinna, yiwi-tt-id akkid ar tmurt. Asmi d-iwweḍ ar tmurt, yenna-yas: "Ilaq-am ad txedmeḍ lximar, ilaq-am ad txedmeḍ lḥiǧab, ilaq ad tẓallaḍ, ilaq ad tuẓumeḍ." Tuɣal txeddem lximar, texdem lḥiǧab, tettẓalla. Asmi d-yiweḍ ccher Remḍan, tenna-yas: "Nekkini d lmuḥal ad uẓumeɣ." Amek as-ixdem? Iruḥ ar yiwen n limam, ini-as: "A sidi limam," ini-as, "uɣeɣ tameṭṭut di l'Ukraine, tekcem ar lislam, tettẓalla, texdem lximar, texdem lḥiǧab, imeɛna Remḍan ad teqqar d lmuḥal ad uẓumeɣ. Ur ẓriɣ ara tura amek ad s-xedmeɣ." Ini-as limam-nni: "Ẓeḍ, ruḥ awi-tt-id, ad twaliɣ amar ad tt-qenɛeɣ." Iruḥ winna, yiwi-d tameṭṭut-nni-ines, iwala-tt limam, imuqel akka deg-s, teɛǧeb-as i limam-nni, yenna-yas: "A wlidi, a mmi, acu ara k-iniɣ?" Yenna-yas: "Ccher Remḍan ad iruḥ ad d-yuɣal. Ma d tagi ma truḥ akka, a mmi, wellah ur tɛawdeḍ ad tt-twaliḍ." Wagi d yiwen i iruḥen ar la justice, iseqsa-t-id lqaḍi. Ini-as: "D acu k-id-yecqan?" Ini-as: "Aql-ak a sidi lqaḍi, bɣiɣ ad beddleɣ isem-iw." Ini-as lqaḍi: "Ayɣer isem-ik?" Ini-as: "Isem-iw Bellexra." Ini-as: "Mbeɛd, d acu yellan deg-s, isem Bellexra, d acu yellan deg-s?" Ini-as: "Lproblème mačči deg isem, di nnekwa." Ini-as: "Ayɣer isem-is nnekwa-ik?" Ini-as: "Ɛamer." Wagi d yiwen i yeqqimen ar tama n yemma-s, tama n lkanun, ad d-tessewway aɣrum. Yekker yeddem-d agarru si lǧib-is, yeddem-d lmaṣa, yeldi agarru-nni. Yemma-s-nni ad tt-id-tettmuqul-it kan. Ibren agarru-nni, tenṭeq-d ɣur-s, ini-as: "Annaɣ a mmi, ayɣer akka tessexṣareḍ i ddexxan?" Ini-as: "Assexṣareɣ di ddexxan?" I tenna-yas: "D acu lmeɛna-s teldiḍ agarru, tɛawdeḍ tberneḍ?" Ini-as: "Rǧu neffeɣ ɣer berra nekk akid-s, ad teẓreḍ wa yesxeṣren wayeḍ." Wagi d yiwen i iruḥen ar la justice, iseqsa-t-id lqaḍi. Ini-as: "D acu k-id-yecqan?" Ini-as: "Aql-ak a sidi lqaḍi, bɣiɣ ad beddleɣ isem-iw." Ini-as lqaḍi: "Ayɣer isem-ik?" Ini-as: "Isem-iw Bellexra." Ini-as: "Mbeɛd, d acu yellan deg-s, isem Bellexra, d acu yellan deg-s?" Ini-as: "Lproblème mačči deg isem, di nnekwa." Ini-as: "Ayɣer isem-is nnekwa-ik?" Ini-as: "Ɛamer." Wagi d yiwen i yeqqimen ar tama n yemma-s, tama n lkanun, ad d-tessewway aɣrum. Yekker yeddem-d agarru si lǧib-is, yeddem-d lmaṣa, yeldi agarru-nni. Yemma-s-nni ad tt-id-tettmuqul-it kan. Ibren agarru-nni, tenṭeq-d ɣur-s, ini-as: "Annaɣ a mmi, ayɣer akka tessexṣareḍ i ddexxan?" Ini-as: "Assexṣareɣ di ddexxan?" I tenna-yas: "D acu lmeɛna-s teldiḍ agarru, tɛawdeḍ tberneḍ?" Ini-as: "Rǧu neffeɣ ɣer berra nekk akid-s, ad teẓreḍ wa yesxeṣren wayeḍ." Tagi d yiwet i s-yennan i wergaz-is: "Ay argaz, laqent-iyi xersum 20 melyun, ad ruḥeɣ ɣer la Turquie, ad d-seggmeɣ udem-iw." Ini-as taqademt-nni: "Inɛam, 100 melyun ur cukkeɣ ara tt-id-seggment."